Azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-itabaɛen, wid akk i ɣ-iḥemmlen. Azul akk yis-wen, azul, azul d aḥmayan, bien sûr. Donc, ad d-iniɣ azul, azul, azul. Taswiɛt ur tessefraḥ ara. Adabu amesbaṭli, smesmal yettali ɣef leɛrar n Yeqbayliyen, smmal ara irennu. Donc, teẓram akk Lwennas Ḥemzi yeffeɣ-d, uɣalen rran-t. Tura diɣen takit yeffeɣ-d lexbar nniḍen aqerḥan. Uqbel ad d-nini d acu-t, ad d-nini kan twalam JSK d acu sxedmen, twalam acu yeḍran di tmes, twalam acḥal msakit n warrac yemmuten, yettmaten di lebḥer, wid i d-iregglen ɣef tmurt, twalam akken aɣ-rran tamurt, les ordures, lḥif, lmizirya, lxedma ulac, twalam amek ttɛeddin iserbasen-nsen, iǧadarmiyen-nsen, ɣef twaculin, ɣef yexxamen, ɣef tlawin, twalam anda ɣ-ssawḍen, twalam anda bɣan aɣ-ssegrirben, mazal-aɣ d lḥeyyin, mazal-aɣ d imudiren, akken qqaren s teqbaylit. Donc, 76 peines de mort requises contre les accusés kabyles innocents de l'assassinat de Djamel Ben Smaïl. 76 personnes nɣan aqcic, nɣan aqjun. 76 personnes nɣan yiwen lɛebd. Je ne sais pas amek akkagi, comment, amek 76 n medden ur ttafen ara abrid, ad t-ineɣ yiwen, sin, tlata, dɣa yemmut, yewweḍ tarwiḥt, ur ttafen ara abrid widak nniḍen acu ad kundanin kan win akken i t-yenɣan. Ur ẓriɣ anwa t-yenɣan. Anwa t-yenɣan? D wid i t-id-yewwin s ufurgu i t-yenɣan. Mačči d Leqbayel i t-id-yewwin s ufurgu. Ah, s ubiṭu. Tagi d yiwet, tis snat. Acu yettaɛren, yeɛni? Lmuḥal. 315 Kabyles. 315 Kabyles rɣan. Plus 76-agi, ça fait acḥal? Ad d-awiɣ astilu. Nekk dayen aqerru-iw yeḥbes. 76. Ad d-maliɣ astilu-agi. Wallah, ara ḥqer, bala ma wwiɣ-d astilu. Aha, aha. 76 plus 315. La, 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 la. Wallah, ma ẓriɣ anda llan yistiliyun. Maɛlic, axemt-aɣ-d kan leḥsab, 76 plus 315. Donc, nezmer ad d-nini 380 plus 90, 91. Ça fait 391, qrib rebɛa medden tura i yemmuten. Parce que condamné à mort, quand tu condamnes quelqu'un à mort, rnu-t ar widak yemmuten, ar widak yerɣan akkenni, yeɛni akkagi kan i d taqbaylit. Rnu-yas lmal, rnu-yas ikerwaḍen, rnu-yas ixxamen, rnu-yas tasa, tasa n tyemmatin icewwḍen, rnu-yas iɣersiwen, rnu-yas uẓar sdegdgen les jeunes, neɣ les jeunes akk sdegdgen-ten msakit, ula ruḥen ad sɛeddin les vacances, nutni ara regglen ad seqsayen times, rnu-yas le traumatisme igerdan, leɛyaḍ-nni, timeṭṭawen-nni, ɣef laǧal n yiwen uqjun am winna, wwin-aɣ 76 n warrac, 76 n yergazen, 76 n twaculin ara yettrun ass-agi, rnu-yas 315 n wid yerɣan ttrun, tura, ɣef laǧal n uqjun am winna, yerna Buyezri aṭeḥḥan, iruḥ wwin-as 3 imelyaren, ha? Nekni meḥsub lɛibad-agi, neɣ ur swin ara akk. Ur swin les iṣurdiyen, ur swin, c'est-à-dire nekni, ur ẓriɣ ara, ar ɣur-sen, wellah, ar d aqjun axir, ar d aqjun i yeɛzizen, ar d aqjun i yeɣlayen, wala un Kabyle. Akkagi ara tugim ad takim, tugim ad tekcem deg uqerray-nwen, belli ur ken-ḥmilen ara, kerhen-ken. A ddin n Ṛebb, a ddin n Ṛebb. Nekkini mačči d aɛrab, a ddin n Ṛebbi. Wa nekk d aqbayli, ya ṣaḥbi. Ya ṣaḥbi, a nekk d aqbayli. Ha? Wa nekk d aqbayli, ya ṣaḥbi. Nekk mačči d aɛrab, a ddin n Ṛebbi. Je suis pas un arabe. C'est normal. C'est normal. Lukan tellam d aɛraben, Ur nxeddmen ara agi, ur nxeddmen akka. Acḥal, deg wasmi d-luleɣ ar ass-agi, ara, ḥaca, nɣan-t, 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 nɣan-t. Bon, maɛlic a sidi, c'est bon. Ǧamal aḥerṭani-agi, anat aḥraymi-agi, aɛerbub-agi, yaxi tufam-d wi t-yenɣan. 76 n medden nɣan-t, tewwim-ten condamnés à mort. Ok. Ruḥ a sidi, ruḥen-d asfel msakit. Fket-aɣ-id tura, condamnit-aɣ à mort, wid yesserɣen la Kabylie, wid yenɣan 315. Ay a sidi, ahaw tura. Ahaw, ur neḥwaǧ ara wid tenɣam en 2001. Ur neḥwaǧ ara iǧadarmiyen tenɣam en 2001, parce que dayen, a sidi, dayen, xas, kif qqaren, tejreḥ tasa, tettulḥem, tettuxaḍ kan, d axaḍi kan i tettuxaḍ, yeɛni ar tura mazal lǧerḥ-nni ur yeḥla ara, maɛlic. Fket-aɣ-id a sidi, tura wid yenɣan 315 personnes serɣen-t. Condamnit-ten à mort, akka txedmem akka i uqjun-agi-nwen, condamnit à mort wigi i serɣen 315, nekni mačči d lɛibad wigi. 315. Aha, anda akka llan? Anda akka llan wid, condamnit à mort, les pyromanes-agi-nwen, wigi serɣen la Kabylie, anda llan? Saha, condamnit-ten kan. D acu tessaɛqa-agi? Ad tt-détournim akk l'opinion publique ɣef laǧal ad tesseɣlim JSK. Sseɣlit-tt a sidi. On n'a pas besoin de JSK, nefka-yawen-tt a sidi. Ruḥ, atan tesseɣlim-tt a sidi, après. Ah, Dieu merci, Dieu merci, Dieu merci, l'Algérie, l'Algérie, kra tzuxxem akk, kra tuqam akk, l'Algérie, la Coupe du Monde, l'Algérie, la Coupe du Monde, l'Algérie, hatta l'Algérie-nwen, hatta l'Algérie-nwen. Ah, justement, ass-agi walaɣ l'ouverture la Coupe du Monde di Qatar, aucun drapeau palestinien. Mais c'est un plaisir. Mais lukan tɛeddam a les Algériens, drapeau n Palestine ad t-tawim di Qatar. Mais pas parce que vous êtes bêtes, c'est tout. Ah, aucun drapeau à Palestine. Ah, Dieu merci, ulac les Algériens, ulac le drapeau Palestine. Ah, c'est un plaisir. Wallah, c'est un plaisir. Wallah, aḥeqq Rebbi, c'est un plaisir. Yeɛni, xeẓreɣ akk, nniɣ-as ad waliɣ ayen as, amek i s-qqaren, ad waliɣ drapeau-agi n Palestine di Lqaṭar, ulac-itt, ur ttwalaɣ ara, ur ttwalaɣ ara. Dɣa ferḥeɣ, wallah ar ferḥeɣ. Tura, acu ara wen-iniɣ? Ulac drapeau n Palestine, ulac. Ba, nekk ferḥeɣ. Y a pas de drapeau palestinien, parce que ulac les Algériens. Yiwen l'Algérien i iruḥen dinna, yewwi abala f uqerruy-is, ad d-awa, ixeddem les escaliers, ad t-id-sfuṭin. C'est une honte. Hein? I kunwi d acu d-qqarem niqal? A les Algériens. Iṭeḥḥanen, ibaṭaren, d acu d-qqarem? A wen-d-iniɣ d acu d-qqarem. Ha? D acu d-qqarem? Tettgallam. أقسم بالله العظيم. Ddin Rebbi n yemma-twen. Ha? Ad wen-d-mleɣ d acu d-qqarem. Xaṭer kunwi ilaq kullec s winat. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ. D acu d-heddrem? والله قالت لهم يتعاود الماتش، ما كانش قسما بالله غير نقفل عليكم الغاز والبترول. خوتي قال لكم اذا ما تكاليفيناش la Coupe du Monde حطوني الساحه تاع البلديه ورجموني بالطماطم. نقدر نقول حتى 90% فيه امل ان شاء الله فيما يخص هذا الملف تاع كاميرون. كل المؤشرات ان شاء الله راهي تقول باذن الله رانا في la Coupe du Monde. ان شاء الله بربي. يا جماعة، الله أعلم، الله أعلم، ماتش غادي يتعاود. لقيتهم دايرين هاد les châles تاع كاع البلدان اللي في كأس العالم. المهم يا جماعة، لقيت تاع الجزائر. هذا شا معناها؟ قول انت بقى. الماتش غادي يتعاود. Mais راهم دايرينها لنا surprise، غادي نعرفوا نهار الافتتاح. وهذا المنشور الذي ورد على صفحات فيفا كأس العالم. داروا un post يكتبوا فيه بعض أبيات من النشيد الوطني قسما، وزادوا كتبوا لك من تحت: إذا سمعت هذه الكلمات فاعلم إنهم المحاربون، إنهم قادمون. هيا بنا إلى المونديال، هيا بنا. محاربي الصحراء قادمون. الكلمة الأخرانية اللي قالها الصحفي هذيك هي الصح. الصحافة مبنية على الكلمة الأخرانية، الباقي كاع زيادة، مقدمات ومبررات. كاميرون مذبوحة والجزائر مربوحة. كأس إفريقيا في الجيب وكأس العالم في الجيب بالرغم من الصعوبة. لو كان التأهل إلى كأس العالم يقاس قوة الدول لكان المتأهلة الأولى هي روسيا. والله نظرية حلوة برضه يا ابني، نظرياتك حلوة يالا، مش ممكن. لكن لا، اليوم التأهل ليس للأقوى، وإنما للأخبث، الأكثر خبثا. أنا على يقين أن الجزائر بإذن الله تعالى في المونديال. أنا لا أنتظر كأس العالم في قطر، الجزائر بإذن الله تعالى في المونديال. Sirdet tura idmawen-nwen ẓẓan. Tura, awit-d iẓẓan, sirdet idmawen-nwen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Acḥal, acḥal. Iwacu akk annect-nni? Iwacu? Kunwi d iẓẓanat akk. Les Algériens-agi d iẓẓanat. Ur teswim ara, ur tesɛim ara laṣel, ur tesɛim rien du tout, ulac. Kunwi ur tesɛim ara, ulac, ulac. Acu tesɛam, yerḥem baba-kum? Deg acu tesɛam? D acu? Lpiṭrul meḥsub nwen? Lgaz nwen? Lgaz n Ḥmed Aberkan. Lgaz i d-ittruḥun ɣer Fransa, aql-i chauffage central yecɛel, lgaz, a sidi, sewwi les steaks, ssiɛqa, ula d barbecue-inu s lgaz i t-ceɛleɣ. Bla Rebbi, ma uɣaleɣ ad ṣṣreɣ isɣaren. Ar s lgaz-nni-nwen i sewwayeɣ barbecue. Ccah yehwa-yi. Ula d agaṛaj xedmeɣ-as gaz de ville. Ih, ad teẓrem, ih. Rwut ṛṛay-nwen tura. Ami anda? Di Fransa. Ad wen-d-rnuɣ kra, ẓer kan zzmer. Čča kaṣrun. Ad d-iniɣ Ṛebbi-nwen ma d lɛibad kunwi. Alors. Atan tura, tecfam akk lmundyal n zik amek. Ad teqqimeḍ kan ad twaliḍ abɛaḍ n teḥdayin teẓdem-d ar lestad. A tura, ad teqqimeḍ kan ad twaliḍ Bučamar i lestad. Yallah, taqendurt, yallah. Yerḥem baba-k, init-iyi-d tura, netta d taqcict ma d wagi, neɣ d tagi. Axxam iqewqawen, lmundyal, lmundyal Qatar. Aɛerbub d aɛerbub alamma yemmut. Yerna nekkni ar tura nugi ad naki. Nugi ad naki d ixewwafen, ssiɛqa, aynas. I Patrick Bruel ur yugad ara. Patrick Bruel ur yugad ara, yenna-d nekk d aqbayli. Patrick Bruel, yeqqar, moi, je suis berbère, je suis kabyle. Eh, Allah, c'est un kabyle. Ur k-umineɣ ara. Mais ur yugad ara, mais kunwi tugadem. Kunwi tugadem ad d-tinim belli kunwi d iqbayliyen. Patrick Bruel-agi ussan-agi ad t-awin ar lḥebs, ad t-awin ar lḥebs axaṭer d aqbayli. Voilà, ussan-agi ad t-awin ar lḥebs. Ḥader iman-ik a Patrick Bruel. Ḥader ur ttɛeggiḍ ara. En Algérie, je suis, voilà, moi je suis d'origine berbère et je ne suis jamais retourné. Vous n'y êtes jamais retourné. Et j'ai toujours eu envie d'y retourner. C'était comme un, mais quelque part, c'est comme s'il y avait quelque chose de, pas d'impossible, mais d'un peu opaque. Non, finalement, je me suis dit, le meilleur moyen, c'est de le matérialiser, c'est de l'écrire, peut-être pour le rendre réel. J'ai écrit cette chanson, je l'ai enregistrée, et le voyage, nous allons le faire. C'est qu'en fait, la chanson commence par un gros plan sur des photos. C'est ma maman qui tient des photos et qui regarde des photos. Puis j'élargis, j'élargis. Nous sommes dans un avion et l'avion se pose à Tlemcen. Et ensemble, tous les deux, nous, la main dans la main, nous rentrons dans cette ville dans laquelle je suis né. La petite bouille. Oh, la petite. Et c'est vrai que D tid-inna, je suis berbère, mačči d nekkini, d tid-inna, win yeqqar je suis berbère, Zidane d aberbère, winna nniḍen, Bucemma-nni, Karim Bucemma, neɣ isem-is winna, d aberbère, winna yewwin asebbaḍ-nni n ddheb, neɣ acu yewwi akken i tura, winna diɣ d aberbère. والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم. اقسم بالله الجزائر. الجزائر qualifiée d'office la Coupe du Monde. شوف، يا تكون جزائري ما تكونش la Coupe du Monde. والله قالت لهم يتعاود الماتش، ما كانش قسما بالله غير نوقف عليكم الغاز والبترول. Ah, ulac les drapeaux palestiniens di lestad i Lqaṭar. C'est un plaisir. Pour une fois, pour une fois, ulac les Algériens, ulac Palestine. Ay a baba uḥnin, drapeau n Fransa tettawin, drapeau n Fransa, c'est-à-dire drapeau algérien conçu par Émilie Busquin, hein, la concubine de Messali Lḥaǧ. Ma d lɛib akk ad d-hedrem ccɣel-agi. La concubine, mačči zewǧet Émilie, zewǧet Messali Lḥaǧ, xaṭer win s taɛrabt qqaren-ak zewǧet, mačči zewǧet. La concubine, tameddakelt-is, صديقته في المطرح، في السرير. Ma ɛanda ẓriɣ s taɛrabt isem-is, ḍebbret iqerray-nwen. Tameddakelt n Messali Lḥaǧ, En Algérie, tettɛici yid-s, a sidi, akka d la démocratie i yellan zik, c'est un plaisir. Zik-nni tzemreḍ ad d-tawiḍ tameddakelt-ik d taṛumit, ad tettɛic yid-s en Algérie. A tura xaṭi, ilaq ccix lǧameɛ, lfatiḥa, la mairie, zzwaǧ, ṭṭbib, Din Muḥemmed, bac ad tzewǧeḍ. Alors que zik-nni, nutni, Amélie Bouskor tettɛici d wergaz, en Algérie, normal, a sidi, txeddem drapeau, kullec, iruḥ tura ur as ad tekker. Ah, tura nettavansi en arrière neɣ nettavansi ar zdat? Gummaɣ ad fehmeɣ. Lḥaṣun gummaɣ ad fehmeɣ. Ad nuɣal, akken ad d-iniɣ. Donc 76 personnes condamnées à mort, ur setḥin, ur nneḥcamen. Cwi, cwi nesɛa irgazen. Hatan urgaz-agi ilaq, wagi ilaq yesɛa ttcehhid. Azul fell-awen, aql-aɣ deg uxxam n Haut Commissariat aux droits de l'homme di Genève, anda i d-newwi ddusiwat n wid akk yettwaɛeggben di tmurt taqbaylit, si tama n udabu amhersan azzayri, u izerfan n umdan nekkat i wakken ad ttwaqadren, u iqbayliyen akken ma llan ad sɛun azref ad mmeslayen, ad lḥun, ad xedmen s talwit ayen bɣan di tsertit di tmurt-nsen. I tlelli n tmurt taqbaylit, izerfan n umdan di tmurt taqbaylit, i timunent n uɣref aqbayli, ǧǧiɣ talwit. La ilaha illallah, Ferḥat n At Sɛid, Ferḥat n At Sɛid Rasulullah. La ilaha illallah, Ferḥat n At Sɛid Rasulullah. Ahan, ahan Rasul-nwen, ma tebɣam. Ma tebɣam Rasul, d wagi d Rasul-nwen. Mačči d win akken ara wen-ikksen tameslayt-nwen, ara wen-yerren yemma-twen, ad s-kksen taqendurt n Leqbayel, ad s-rren sac poubelle, baba-k ad s-kksen lǧin, ad s-kksen d azedgan d amelḥan, takustimt, takrabaṭ, ad s-kksen, ad s-sselsen aqendur-nni-nsen, wa s-ṛebbin aččamar akk ad yili propre d azedgan, netta aččamar, ulac limite, ulac ayen yettawin les microbes di ddunit am uččamar ay atmaten. Ha? Eǧǧ aceččuy, ur ttagad ara, ǧǧem aččamar, c'est le plus dégueulasse. Imikruben akk atna, ad ččeɣ tura en face n yiwen am winna. Ad ččeɣ s tɣenǧawt yečča winna. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Ifassen-is, ifassen-is déjà, ad k-d-ittuci la main, ad d-temmektiḍ direct, deg mi ara d-ikker, d tarda, xemsa iberdan deg wass. A ddin Ṛebbi, amek ay k-d-tuci la main akka? Ruḥ akkin beɛd, akkin, ruḥ ɛeddin imawlan-ik. Ay, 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 mebla ṣṣabun, ah. Acu nniḍen akken i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Ad wen-d-rnuɣ kan tagi, ad nruḥ ad neḥbes, xaṭer ma ulac, aql-i s ibeddi. Mecruɛ bana lmesǧid. Hat. À chaque fois. Mi txeẓẓreḍ d acu projet ara d-inulfun i la Kabylie, ad twaliḍ mecruɛ bana lmesǧid. Mecruɛ bana lmesǧid. Mecruɛ bana, wasmi d-cfiɣ, nekk ar ass-a n wussan, depuis 62, ttafeɣ tiplakin-agi, mecruɛ banat lmesǧid, mecruɛ banat lmesǧid, mecruɛ banat, mačči banat a sidi. Banat, bien sûr, i tlawin umi xeddmen akk annect-agi. Mecruɛ banat, ah, ur ẓriɣ ara nekkini. Mecruɛ banat lmesǧid. Mecruɛ bana lmesǧid. Aha, ssneɣ tura. Pourquoi ? Parce que l'islam sait s'adapter. L'islam, yessen amek ara yadapti. Il se fiche de la culture du pays. Il veut juste la détruire afin d'imposer la sienne. Wagi, d Buɛlam Ṣenṣal, ad s-iniɣ, ad yerḥem Ṛebbi taɛebbuḍt-ik i d-yesɛan. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. L'islam sait s'adapter. Il se fiche de ta culture, ay aqbayli. Il veut juste la détruire pour s'imposer, pour imposer la sienne. Mi kečč ur tettakiḍ ara. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen, ukan teẓrem d acu i wen-xeddmen. A tiḥdayin, a tiḥdayin, a tilawin, yettabaɛen akka, yettabaɛen akka tineslemt-agi, ha-t acu yeḍra yid-kent, ha-t. Akka i kent-id-ttawin. Ttawin-kent ccɣel n zzaniyat, znuzunt-kent di Lkaɛba Crifa. Di Lkaɛba Crifa i tenzzamt, a tiqbayliyin, a tiṭeḥḥanin-agi yettlusun lḥiǧabat, akka i tenzzamt, akka i kent-id-ttawin waɛraben ɛeryan, ad kent-znuzun aux enchères. Aux enchères. Akk ttznuzun aux enchères. Wway gar-asen tuɣalen d ssinimat. Llant teqbayliyin i l'Arabie Saoudite, llant teqbayliyin i Palestine, llant teqbayliyin i la Syrie, llant teqbayliyin i Lqaṭar, llant teqbayliyin akk tigi yenzan akk lli, eh ben, la plupart deg-sent nneɣ Tefriqt Ugafa, d tiqbayliyin, kent-ixẓu Rebbi, ur ttemyizzemt, ur ttxemmimemt, yerna mazal ad tettabaɛemt ayen tagi. Je suis de Larebɛa n At Yiraten, donc arrac-nni 76 personnes, deg yiwet la commune, Larebɛa n At Yiraten, condamnés à mort, ɣef laǧal n weqjun am winna, alors que d nutni i yesserɣen Larebɛa, d nutni i t-yenɣan, d nutni i t-id-yewwin s upurgu, d nutni akk i yepreparin Rebbi n baba-tsen, a Leqbayel ǧeɛleɣ, il est temps tura ad takim, neɣ ala? D lmut temmut. Ah, d acu lxuf i wen-mazal tura kunwi? D acu wen-d-yeqqimen? Vous êtes morts, vous êtes un peuple mort. Ma tneṭqeḍ-d ad temmteḍ. Ah, ma ur d-tenṭiqeḍ ara ad temmteḍ. Nṭeq-d axir meqqar mmet. Voilà. Terǧawt. Tanemmirt a ḥuddu ḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Bon, acu ara wen-d-iniɣ? Acu ara wen-d-iniɣ? Ulac, yekfa lfil. Ulac. D acu tebɣam, d acu tebɣam? Ah, d acu? Ẓriɣ, ḥaca afus-ik, d yiles-ik, d umeẓẓuɣ-ik, d lmux-ik, d iqejjiren-ik, d ifassen-ik akken llan, d idammen-ik i izemren ad d-irreaji ass-agi. Xaṭer, ma yella akkagi, akk ken-walaɣ, ur tesɛim ifassen, ur tesɛim iḍarren, ur tesɛim idammen, ur tesɛim allen, ur tesɛim imeẓẓuɣen, ur tesɛim lmux. Iwacu-yi keččini a Aqbayli am wagi? Wallah ma ḥwaǧeɣ-k. Ḥwaǧeɣ ara k lɛebd, a yemma, je préfère ad ẓẓuɣreɣ aqelwac, wala ad tedduḍ yid-i keččini. Je préfère ad ẓẓuɣreɣ aqelwac, meqqar iban-d aqelwac. Wamma keččini a winnat, ẓer anda ara kem-tleɣ nekkini. Ay iḍerru deg uxeṣṣar, tsusmeḍ. Baba-s temɛict am tinna, ur tsetḥam, ur tenneḥcamem. Ur tettwalam, ahan Google, ahan, attan ad ddin Rebbi, Marikan attan deg portable. Fransa attan deg portable, zdat-k, akkagi, ma wayk, ma ur tettwaliḍ ara wi d-nwaḍer, tceɛleḍ aportable ad twaliḍ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mazal wen-d-iniɣ belli aql-aɣ-id wwḍent-aɣ-id kra les photos diɣ kra iḥerkiyen, kra n warraw n leḥram, wwḍent-aɣ-id kra n warraw n leḥram, Larebɛa n At Yiraten wigi, les KDS-nni akk i ixeddmen akkagi, les photos-nwen akk ad llant, akk ad twalim d acu ken-yettraǧun, ay iḥerkiyen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.